Derɛ ku la mi la cɔal kɛ reception mi te di ci tuɔɔkɛ. Kä the governor of the Greater Upper Nile, the Lieutenant General, the military governor, James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ. What kind of reception is this? Kä Malakal town. Yecu Kritho ya ben. Ya cuɔ̱ŋ nhiamdu. What kind of reception is this? Mi ca ji̱ receive kɛ jɛ, James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ. Reception anan ɣän ci bi rɔɔn. Ka̱n ɛmɛ nɛn nɛɛnɛ jɛ kä kɛɛl ni kä Makal kɛ 1991 mëë ci Yutäŋ mëë cɛ da̱k. Cua wut mi la cɔal kɛ Gatluak Dɛŋ cua kulɛ nop. Ɛn ɣöö cɛ tekɛ refugees ti ŋuan ti ji̱ ben kä Makal. Tëë kä Katum ɛnɔ. An tämɛ bi yek ben. Wec cɛ thia̱a̱ŋ kuec kɛ la̱t a ba lɛl dämɔ. Cäŋ ëë ci Gatluak Dɛŋ a lar i̱ bɛ ben kɛ jɛn. Cäŋ kä 16 ɛmɔ kä pay 16 of 1991. Kä nɛy kɛ mi la cɔal kɛ Moleki. Mëë wa na wä la lär wa Gatluak Dɛŋ kä raaŋ wa jɛ lor. A jɛn bä ca̱a̱n ni kɛ mɛ ci tuɔɔk a pan kä James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ. Mi la nhɔakɛ i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ raan ni mi nhɔakɛ ji̱ ɛ ciɛ muɔri. Mëë wä nɛy wä wä kä airport garɛ, airport thil i̱ gua̱a̱th mi nyuur kɛ riey nhial kä Makal. Cɛ lac kä nyan diɛŋ nyɛn yäär nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Kɛ 1991 kɛ cäŋ kä 15 kä pay 16 of 1991. Luɔrɛ lo̱o̱n ɛ yɛ Gatluak Dɛŋ. Gatluak cɛ wi̱cdɛ cɛ liaŋ thi̱n. Ɛ jɛn ci tuɔɔk ci ri kɛ luɔrɛ ca lo̱r James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ pan kä Makal. The reception ëë ca ka̱m jɛ pan nɛy ti 45,000 people ka̱n ɛmɛ nɛn. Cäŋ ni mɛ ka̱n nɛ Gatluak Dɛŋ kä raaŋ ka̱n kä kuɛn kɛ jɛ 1991 ëëdan mɛ ŋuɔ̱n nɛy kɛ kɔn gaat ti, I mean kɛ kɔn wuni bäkit kun ɛ la jiɛc Amɛri. Cu nɛy ga̱a̱c. Ɛ jɛn ci tuɔɔk pan ɔ kä wun mi la cɔal kɛ James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ. Ɛ jɛn the second largest number. Mi bä nɛn ɛ wun ɛnɛ ba ram mi governor ba ram mi nhɔakɛ i̱ ba jɛ lor kɛ luɔrɔdan. Mɛ kac kɛ kac i̱ ca Riɛk Macar lor kä Katum gɛl luɔr anan ka̱n ɛmɛ nɛn ɣän ci bɛ rɔn bol. James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ. Nɛmɛ dee ca ni jɛ kɛ riɛt wut kɛ mi la cɔl kɛ Tuut Thuan Nyɛ-kuacä. The book cäŋ gua̱ndɔɔŋ. Mëë kuany kɛ jɛ la wä bɛ ku la bok. Mɛ ci na wä rɛɛ kä Wulaŋɔ. Nath in di̱i̱t cɛ wä ro̱l cäŋ ko̱o̱r kɛɛliw, ro̱l cäŋ duɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛliw cɛ wä, cɛ wä rɛɛk. Ci man nyam la cɔal kɛ, ɛ jɛn ɔ, man nyaat, man daan cɛ duɔth känɛ wä. Man nyɛ rial. Man nyɛ rial känɛ wä gua̱a̱k kueny. I think mi ciɛ 84 kä 85. Kiɛ yɛ late 83. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Mɛ ci na wä ɔ kän man nyɛ rial känɛ wä. Mɛn ku Tuut Thɔl ɛ wä luny jɔk kɛ jɛn the next evening ɛmɔ. Mëë kuël ɛ wä luny jɔk cuɛ kuël ɛ bä muɔ̱ɔ̱ŋ. Man nyɛ rial kä yɛn ɛ lath mi ciɛ lor man da̱a̱t a wi̱ni nɛmɛ yɛ liaŋ thi̱n ɣän Tuut Thɔn. Cuɛ Tuut Thɔn jɛ yɛ ɣän ka̱n cop gua̱a̱ lor. Cɛ wee man nyɛ rial buɔ̱n cäŋ ken ɛ wä ɣän ca ŋäc bä wä nɛ ci ben yɛ ken ɛ ben thɔr ɛ kɛɛr. A jɛn cɛ ri kɛ mɛ panɔ. A ram kɛn wä gua̱a̱ lur a Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ pan reception ɛ pan. Ca dee mi ŋa̱c rɛy Makal anan kɛɛliw ɛ ɣöö tueek ram ci duɔth jɔk, tueek ram mi a dee wä thilɛ yɛ. Bɛ lar kɛ riet Tuut Thuan Nyɛ-kuacä jiök ɛ man nyɛ rial. Ɛ man nyieen ni ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn. Ɛ nath mi di̱i̱t mi a ci wä ni cu man nyɛ rial ɛ wä lɛ jiök rɛl ɛ. Ka̱n cop rɛɛk man daan ɛn gat thɔn. Cɛ wee wa ɛ yɛn ken cop ɛ man nyɛ rial ɛ wee nath ɛn cɛ cop ɛ wee a dee mɛ ŋa̱c ɛ wee te man nyɛ rial mi a jɔr yɛɛc dee. Kuël ɛ guic ɛ mi la cual kɛ nhök. Kuël ɛ guic ɛ wee raan mi nhɔakɛ ji̱ James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ. The 89% of nɛy diaal tëë luɔr kɛ ji̱ kä reception pan kɛ Nuääri kɛn diaal. Kɛ ɣöö camera ca tiɛɛc amäth, ca tiɛɛc amäth mɛn jälɛ bee kɛ gua̱a̱p biɛni ti luaal ɛ kɔn inɔ. Nɛy diaal ti ruac ruac na kɛ thok nath inɔ jama naan kɛɛliw cä rɔɔdä pal piny liɛŋäkɛ. Alo 89% kɛ Nuääri kɛn diaal ti luɔr kɛ ji̱ kɛ airport pan. Kɛn 25% ɛ tɔ̱ kɛ kɛn tɛɛt kɛ Mabanian kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ kumɛni. Cu 89% ɛ pan kɛ Nuääri. James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ mɛn ca lät kä ji̱ kä Makal. Ɛ cäŋ thilɛ mi dɔ̱diɛn mɛ ca lät kä ji̱ wut mi la cual kɛ Salva Kiir Mayardit tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi te kui̱cä kui̱cä mi. Ɛ ɣöö raan ni mi nhɔakɛ ji̱. That's the result of it right there. The Lieutenant General, the James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ, the governor of the greater state of the Malakal, of the Upper Nile. A jɛn the big reception kä mi la käm kɛ raan. Mɛn da̱a̱n ɛŋu bi jɛ kulɛ pen ɣöö nɛnɛ ɛn dialogue wä bɛ lät ro̱o̱lan kɛɛliw ɛŋu bi dialogue pen lät ɔ. Kɛ ɣöö luɔr in ca lo̱r ji̱ James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ kalas. Ni ɛ ji̱n I don't think ci niɛn thiaŋ kä Makal agɔaa. I don't think ci niɛn kuäär. Kuäär ken in yɛn a gɔaa kɛ ta̱ lɔaac. Ko̱mɛ bi tɛɛn lɔcdä mɛ kɛ 9000 mile away. Ni ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ji̱ ram mɛ da̱a̱n a kulɛ te thia̱kä yɛn a dho̱l mi la cual kɛ thalikä. A jundit wäl gɔaath. Yɛn nɛy ti kɔn a kulɛ te thia̱kä ku tɛth lɔaacdu lɛ pek i̱di. A gɛn dee congratulation one more time. Ti ti kɛ kɛn a go̱o̱r bä la jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛna kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ reception ɛndan ɛ ta̱a̱ ka̱m yiëë meth kɔ̱ŋ cuɔr a lɛɛkä kä Makal. Mi tëëkɛ gat Gaa-jiök mi ken wä ca bi ŋa̱c i̱ tëëkɛ gat Gaa-jiök mi ken wä. Mi tëëkɛ gat Gaa-jaak mi ken wä ca bi ŋa̱c i̱ tëëkɛ gat Gaa-jaak mi ken wä. Kɛ ɣöö kɛ nɛy diaal tɛ pan kɛ kɛn gaat kɛ käny diaal. Ɛ 89% ɛ pan ɛ ruac ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny inɛ kɛ thok nath. Gat mal ɛn gat a lo̱ la diaal dhäl la diaal nyän i̱ gua̱a̱m i̱ dee. Rɛy nhial ëë naŋ kɛ kɛ helicopter ëë di̱i̱t ɛ pan la diaal nyän i̱ jɛn. 45,000 according to the number. Thousand. Cɛ ce̱tkɛ luɔ̱r Gatluak Dɛŋ Garaŋ. This is the second one. Kɛ 1991. Congratulations. The Lieutenant General. The governor, the military governor. James Kuaŋ Cuɔl Raley. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la rɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛna. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ti dee jiɔŋni James Kuaŋ Cuɔl Raley. Cä ta̱a̱dä kɛ nyäär pua̱t ma kuäär kɛnɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ liɛm. Nyäär bul bul nya cuatdä nyäär lul tuacdä yio̱o̱k. A jɛn pek nhökä. A mëë pandiɛn niɛn ɛnɔnɔ yɛn dee mi̱th. Ɣän puɔ̱nydɛ ɣän ci bä rɔɔn cä dee mi̱th kä a do̱n thiɛŋ ci mi̱th James Kuaŋ Cuɔl Raley. A do̱n thiɛŋ ci mi̱th thiaŋ. Kɛ ɣöö lɔcdu buɔyni yɛn a pak kɛnɛ yɛn rɛ kɛ cak ya̱a̱ŋ ti pay ŋäc yɛn rɛ kɛ pay. Watdä nhök. Watdä nhök. This is the way the leader supposed to be loved. Yɛn dee dee guay a bärɛ wa. Kuaŋ Cuɔl Raley ci ben ɛmɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ tɛ nɛɛn a tɔ̱. Gui̱cni kɛ nyuthni kɛ dialogue mɛ pɛt ni raar yɛ lac kä nyan di nyin yɔr nyɛ wuɔr ban jal pay duɔr. Ti kɛ kɛn a go̱o̱r bä lar kɛ thok nath kɛ thok nɛɛna kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ dee congratulate ni James Kuaŋ Cuɔl Raley. That and go, you are now belong to Upper Nile State. You are the governor, and those are your people. And your people, they are the one who receiving you, give you the reception. Mi pɛn a raal mi cä ri kɛ nyal pua̱t ma kuɛ. Ti kɛ kiɛn i̱ go̱o̱p i̱ la ri kɛ thuŋ na. Kɛ thuŋ na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛc dɔ̱diɛn go̱o̱r wä bɛ lath kä ji̱ social media ni diaal. Especially tëëkɛ mi la cɔal kɛ naath diɛɛli. Kɛ naath something. Kɛ naath something. Pi lath a other people ni tekɛ penydikiɛn. Ti lat kɛ lia̱a̱ wut kɛ mi la cɔal kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Kɛnɛ lia̱a̱ wut kɛ mi la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ɣän bä yɛ thiec yɛn nɛy diaal tɔ̱tɔ̱. Tɔ ci wä kä social media tɔ lat kɛ lia̱a̱ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ɛ authorization ni diɛn ɛ ca ka̱m yɛ mɔ kiɛ source dun ɛmɔ. Jiök yɛn ɛ nikä. Kɛ ɣöö mi kɛn SPLM-IO party. Mɛn jiɛn Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ thi̱n kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Mi kɛn ɛ bi nhial kɛ incident kä ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Thilɛ kɔn ruac kɔn ji̱ social media diaal dee kɔn ben kɛ report. Rɛwdɛ bä yɛn bä cia dee dual kɛ family nikiɛn. Tin kɛn jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä kɛ ciɛ mɛ thilɛ mi ci tuɔɔk kä kɛ mɔ. Cia dee dual. Cia dee dual kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ku yɛn ŋuak diaal ku yɛn kɛ report ti ci thi̱n mɛk. Aa? Cia kɛ dee mɛ luɔth kɛ na. Mi luni ɣöö kɛ na mɛ gul tek thiec inɔ cia kɛ gul nhɔk. Kɛ ɣöö duŋ mi nhɔk yɛn kɛ ɛ nhɔk yɛn kɛ kɛ na. Cia rɔ puɔ̱n tɔ kɔn yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ tɔ ci rɔ puɔ̱n thök tɔ. I̱ ca Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ näk i̱ ca Duɔ̱ɔ̱p Lam i̱ ca jɛ näk cia kɛ dee lat. Kumɛ Jinub Sudan kɛnɛ bi nhial kɛ report. Party duŋ SPLM kɛnɛ bi nhial kɛ report. Ɛŋu nhɔk yɛn lia̱a̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɔ? Kä nhɔk yɛn lia̱a̱ Duɔ̱ɔ̱p Lam? Kä kɛn yɛn kɛ ni liŋ kä the right source, such as SPLM-IO party kiɛ such as SPLM party led by the president kä Republic of South Sudan. And determination ɛn da̱a̱n a dee näk gatdi. Mi kän yɛn a liŋ to̱o̱diɛn, where do you get that source from? Jiök yɛn a ni kä ɛn source ɛmɔ. Yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Ɛn ɣöö pa̱nykun i̱ cia family. Wut kɛ mi la cɔal kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Cia kɛ la̱th kä japɛdi. Aa? Cia kɛ la̱th kä japɛdi. A wä yɛn ti ka̱n yɛ authorize kɛ kɛ wä yɛn kɛ report the sensitive information. Ti dee lat a ji̱ party kä Ɛ ci cua ordinary social media mi ka̱n i̱ authorize kɛ jɛ. Mi ka̱n ji̱ authorize kɛ jɛ wɛɛr ɛn a wäl dee bi nhial. Wi̱i̱ kɛ lat kɛ tɔ̱ tial ɛ tɔ̱. Lia̱a̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ a lat yɛn ɛ ŋuɔm mi nɛnɛ mɛ yɛn ji̱ social media tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ lia̱a̱ wut kɛ mi la cual kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Lia̱a̱ diɛn a lat yɛn ɛmɛ kä thilɛ yɛ source mi ci jɛ lar yɛ but lat yɛn i̱ jɛ prediction i̱ jɛ. Ɛ yɛ lar ɛm ya guamɛ yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ mi wä kɛ wä li̱w kä thi̱ji̱n. Ci Riɛk Macar bä kään thi̱n. Riɛk Macar ba jɛn number one mi wä gat mi wakä wä näk. Kɛ dueerkiɛn jɛn ca kä kum kɛ kɛ. Mi wä kɛ wä nɛy ti duël li̱th mi wä yɛn a liŋ i̱ wä kɛ duël li̱th. Mɛn ni Riɛk Macar is not coming out. Kɛ ɣöö nɛɛnɛ yɛ yɛn diaal yɛn i̱ diaal te ruac. Ku yɛn thok puɔn ni Riɛk Macar kä ɣöö i̱ ca kuäär dee lɛl inɛ i̱ ca kuäär dee a lo̱ nɛy diaal tin ca yiɛn kɛ ciöt Riɛk Macar. You are not even care about them but talking shit about their life. Kä ŋäc yɛn ɛ tekɛ kɛ family nikiɛn. They do have the family. And those families, they are the number one to be informed. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn a dee kɔn inform a kumɛ a party. Kɛ mɛn ci tuɔɔk. Regardless of yɛn kä diaal a tɔ̱ tɔ ruac kɛ ruacdiɛn kä social media. For your information. Gat di mi wäk a wi̱i̱ a nɛy ti ba näk a kumɛ dak kɛ dueerkiɛn ti kɔn tin ca charges nikiɛn ti ca kɛ charge kɛ kɛ mɛn ca jek. Amäni Riɛk Macar is not gonna survive this one. Gua̱a̱ni wä a wi̱c ji̱ dhun a gua̱a̱. Mi guic yɛ wä nɛnɛ bi Riɛk Macar a survive kɛ ruac di wä wä lat di lia̱a̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam like that kä kän kumɛ Jinub Sudan. Kɛnɛ mi la cɔal kɛ action of their execution. Kɛnɛ ni ben. Biɛ yɛ ŋa̱c wä nɛnɛ Riɛk Macar is not gonna survive this one. A dee la ŋuɔ̱n Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam dee kɛ luɔ̱c raar. Dee la ŋuɔ̱n kɛn dee kɛ luɔ̱c raar. Dee na diɛl kɛ Riɛk Macar puɔ̱ny bi lɛŋ liɛŋ a jɛn ɛ walɛ. A mi ɛ jɛn dee nɛy focus jɔɔt ɛmɔ a bakɛ focus jɔɔt ɛ gɔaa. Dee nɛy lar ɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ a kɛ ben raar. The danger ɛn moc Nuääri kɛ riɛk kɛ more than 35 years mɛn ci kɔn a comprehension ɛ ja tet kɛ dan kɔn kumɛ Jinub Sudan. We will deal with him. Leave this guy alone. 'Cause that guy, they doing their job. We can say that. We can say that. Ruac ni yɛn kä ɣöö dee Riɛk Macar dee international community derɛ Riɛk Macar release derɛ ŋu lɛl. But you are talking about the death of Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Go̱o̱r yɛn ɛ dee Riɛk Macar dee survive. But ci gat da̱r cikɛ dee survive, right? No. It will not work that way this time. Mi wä kɛ wä li̱w kɛ gat da̱r rɛw. Ɛmɛ Riɛk Macar bɛ li̱w kɛ thi̱ji̱n. Mark my word. Mark my damn word today. The 30th of March, 2025. Yɛn tɔ ci rɔɔdun jek tɔ ruac yɛn kɛ lia̱a̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Mi ka̱n yɛ authorize kɛ jɛ kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Cia family nikiɛn cia kɛ respect. Kä ɣöö liɛŋdiɛn kɛ jɛ kä they do not have any information from the government or from the party. But you are insist talking bullshit about their life. But you are not talking bullshit about Riɛk Macar life. Gui yɛn ni jɛ dee Riɛk Macar bä raar, dee ra bä raar. Ayo, thilɛ mi bi jek, a ji̱n ŋɔŋ ŋɔŋ, a ji̱n thir pa̱a̱m, a ji̱n, no, you damn right, ciɛ thir pa̱a̱m. Mɛ jakä mɛ ca ka̱m ni kä dɔw wä giɛk pek. Ŋäc ji̱ dɔw wä giɛk pek. Ŋäc ji̱ dɔw wä giɛk pek kä rɔm a mi ci rɛc car mi ca ka̱p kɛ jɛ. La bɛ jɛ bɛ ŋal yiël. A kula gua̱a̱n wä ca ka̱p kä rɛc. Kula gua̱a̱n wä ci rɛc ka̱p kä ŋa̱t kä dɛy rin tɔ̱däär mi ca ka̱p kä dɔw wä giɛk pek kä rɔm a cɛ luɔ̱ŋ a mi yiël ɛ. A jɛn ci Riɛk Macar ka̱p thi̱n ɔ. So if you are afraid for Riek Machar survivor, but you are not afraid of Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, kä yan kɛ ciötdɛ. Kɛ ɣöö kɛ riɛk diaal tëë tuɔɔk ni kɛ 91 cikɛ gaat di kulɛ tim. Ni ɛ ɣän tëëkɛ ruac mɛ cä la liŋ thiaŋ a ɣöö tëë gaat tëë 6000 ti ca wul kɔak. Ti ca wä näk kä Yemen. Cä nɔ kulɛ liŋ thiaŋ. Gaat Nuäärä ti 6000 ti ci Riek Machar kä kɔak. Amɔ tëëk kä Khartoum. Ci Saudi Arabia jɛ moc kɛ yio̱w ti 67 million US dollar. A wä ca gaat ti 6000 ca kä wä tim kä Yemen. Ci Saudi Arabia cɛ Sudan government cɛ jɛ thiec kɛ jɛn 2018 ɛmɔ kɛ jɛn 2017 ɛmɔ. Mëë ci Riek Machar ben kä Khartoum ci ŋut tuɔɔk. A wa cikɛ tekɛ secret meeting kɛnɛ Umar Hassan al Bashir kɛ Saudi ambassador. Kä ɣöö bia kɔ luäk. Go̱o̱r nɛy nɛy ti 6000. Okay. Ci Riek Machar jɛ wee bä yɛ moc kɛ 6000. But go̱o̱rɛ yio̱w ti 67 million US dollar. A ca kɛ wä mat thi̱n amäni ciöt Gatdet kä bok, I mean, kä warɛgak ɛ yɛ kuɛn thiaŋ. Ca ciöt Gatdet ca kɛ ca mat thi̱n. If they have that agreement together, ca nɛy ti 6000 gaat dholi ben tiɛw ti ŋuan. Especially ŋuan ɛ dholi ben tiɛw thi̱n. Ca kä käp kä Khartoum ca kä naŋ. Ca kä naŋ kä Yemen. Kä wä ba Saudi ba jɛ wä luäk kɛ ko̱r Houthis or Houthis kiɛ Houthis. Kuacɛ lɛ lim thiaŋ. A wä Riek Machar mi tëë. Mi thilɛ mi wi̱nɛ mɛ lätdä ni business rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kɔkɔ ni na. A dɔ̱ŋ tëë nɛy rɛy jɛ wul kak wä te kui̱ kɔn kɛ. Min ci 6000 children of nuɔ̱ɔ̱ri ti ca kɔak kɛ Riek Machar kɛ 2018 kɛnɛ 2017 ti ca käm Saudi Arabian. Bikɛ wä ko̱o̱r kä mi la cɔal kɛ Yemen. Ca gaat tɔ̱tɔ̱ ca kɛ wä thuk ɛ cäŋ ni single kɛl ca wä nöŋ report. A wä gaat diaal tëë ci naŋ ca kɛ wä thuk ɛ wä tuth kɛn diaal. A tɛmɛ go̱o̱r nɛy gaat kɔ̱kiɛn cu duɔ̱ɔ̱r cu wä pet. Kui̱c ɛ la̱t ɛ bɛ lɛl dämɔ kä ci Gatdet yak ɛnɔ cɔk wä thuŋ li̱w. Report ɛmɔ cä jek thiaŋ. A very sensitive report kä a very crazy report. Kä I believe that. Kɛ ɣöö a thɔrkä mɔ ci Riek Machar nyin kɛ diaal wi̱nɔ. Ɛ wä lät ni business right now. Amäni ɛn gaat tëë kɔn tëë nööŋ kɛ ben tëë kɛ 1988. Mi tëë gua̱a̱th la naath a kɔak a thi̱n bä ciec a kɛ kɔak bä kɛ ɣöö kɛn bɛ cikɛ ben riaw bä. Dɔ̱ŋ tëë mi ca ka̱m jɛ bä, dɔ̱ŋ tëë mi ca ka̱m jɛ bä. Dɔ̱ŋ ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ a jiök i̱ käp wä kɛ gaat a kɛ bi jath yio̱w ti 1 million, birɛ ti bi lɛ jal kɛ kɛ dee duɔ̱p. Who knows? Min ci Riek Machar 57 kiɛ 47,000 cɛ kɛ accept dhɔr mi la cɔal kɛ Sudan kä Saudi Arabian government. Kä wä ba gaat ti 6000 ba kɛ naŋ ko̱r kä Yemen. Ram te kä Khartoum ŋäcɛ i̱ thor nɛmɛ. Ram te kä Khartoum ŋäcɛ jɛ ɛn i̱ thor nɛmɛ. Riek Machar, he will not survive this one this time. No. Enough is enough. 35 years enough. Enough. Now you praise of his life, but you are not praising of other people who perish because of his name. Because of his name. My message däkɛ yɛ, yɛn source diaal tɔ̱tɔ̱. Kuɔn social media canɛ yar Taban ku kɔn Nuɔri, ci kɔn yar. Lat kɔn ka̱a̱c ni kɔn rɛydɛ, lat kɔn ŋun rɛydɛ. But this is the sensitive information that you could not discuss or say it in the social media when you are not having accurate information. A matter of fact, ciɛ ji̱n dee jɛ wä lat ɔ. I̱ ca Puot Kaŋ i̱ ca jɛ näk, kä ca Duɔ̱ɔ̱p Lam i̱ ca jɛ näk. Ciɛ ji̱n dee jɛ wä lat ɔ. Derɛ kɔn bɛ raar kä government of South Sudan as well as the SPLM-IO party leader. Dee kɔn kulɛ ben to̱l thi̱n kɔn nɛy diaal tɔ̱ kɔ̱kiɛn dee. But ci tu cok to̱l kɔn thi̱n. Like you have a full information than the party itself. My fellow Nuer. Puot Kaŋ kɛnɛ wun mi la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam mi wakä wä näk. Kä Riek Machar ɛ tëëkɛ thiec, he will not survive this one. Dɔ̱ŋ a jɛn ba kɔn näk kɛ kɛ nhiam ba gaat kulɛ wä näk kɔɔr. Liɛŋ a jɛ a gua̱a̱ wä ji̱ dhun. Kɛ ɣöö a jɛn the cause of every suffering of Nuer tribe for the past three decade kiɛ half a century. A jɛn the cause of Nuer problem. Mi pal ni Riek Machar, well, nyɔk pal dɔ̱diɛn a nyɔk. Kuoth du mi ɛ Riek Machar, nyɔk pal dɔ̱diɛn a nyɔk. This time, he will not survive this one. Enough is enough. Kuoth gaan Nuɔ̱ɔ̱ri, Kuoth ɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ, Kuoth ɛ nhɔkɔ mi thil i̱ wä kɔ kɔn dɔaar. Ciɛ ram ciec ɛ kɔn ɛ ŋäcni wal. Ɣän lueekɛ ni yɛ yɛn nɛy diaal tɔ̱tɔ̱. A ɣöö family ni, family Puot Kaŋ kɛnɛ family Duɔ̱ɔ̱p Lam, they are far away from Juba. Ti tia̱a̱ni kä Ayod, ti tia̱a̱ni kä Kuay Lual Thuan. Li̱eŋdiɛn kɛ jɛ baaŋ inɔnɔ kä ka̱n kä inform a solid leadership of the IO. Kɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t. We do not have a right to come to social media and predict their death. That is stupid and that crazy. And majority of you te ruac inɔnɔ. Kɛ kɛn yɛn dhɔl diaal tɔ̱ tɔ̱ te rɛydun tɔ̱ te kä Europe tɔ̱ni. Kä majority of you kɛ yɛn dhɔl Bentiu. Yɛn dhɔl ti ruac kɛ lia̱a̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kä kɛ kɛn yɛn dhɔl ti ruac a ɣöö Riɛk Macar thilɛ mi bi ji̱ jiäk. Ayö, ci ŋu tëëdi di̱t Nuääri cikɛ tënä a lo̱ pal kɛ wut kɛl mi thuk na. Ci mëë ca pal kɛ 30 consecutive years in my life. 30 executive years in my life. Raan mi kɛn ɛ ji̱ pɛl kä duɔ̱ɔ̱r ca gak i̱ jɛ. Be everything that you support that person for bi jɛ la̱t. When kɛn ɛ ji̱ ni piss off. But when cɛ ji̱ piss off. Kɛ tëë diaal tëë ci la̱t mëë thaar ɛ gɔaa kɛ kui̱dɛ mëë thar kä jɛ mëë dan kɛ balac. Bi tuɔk ni another chapter battle with that person. Mëë kual a lar pan a wä nɛnɛ ji̱ raan ji̱n kuäär. Bi ji̱n a careful kɛ security du kɛnɛ military leader ku. Kɛ ɣöö cikɛ bi piss off. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ kɛ wä piss off yɛn your leadership wä du. Yes, your security is in jeopardy. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn in deri la ti kɛ communication kɛ kɛ cäŋ ji̱ raan duɔ̱ɔ̱p dui̱r kɛ kɛ deri ja go̱o̱ri wä nɛ ciɛ bi käp a bum bɛ bi liɛl a dɛŋ ŋɔth. No. Cikɛ bi disappoint. You cannot disappoint your security. You cannot disappoint your general. You cannot disappoint gat diaal ko̱k kɛ kɛn ku la your life. But mi kukɛ disappointed, there is no way for them kɛ bikɛ te kɛɛl kɛ ji̱. You are too dangerous. Ci mëë cɛ kɛ disappoint. Mëë kɛ Riɛk Macar mëë kɛn a kɔn disappoint. Tëëkɛ problem. Cakɛ jɛ go̱ naŋ raar kɛ dɔw 2013. Cakɛ jɛ go̱ naŋ raar kɛ dɔw 2016. What about 2025? Ɛn kɛ nyɛ puɔt ma kuäk ni mi ŋɛr tɔ. La jɛ lac. Ma la leni la jɛ thuɔk thuɔk. La jɛ thuɔk thuɔk. Kä thio̱o̱ŋ a dee cuɛ wä tuut. Mëë wee ciöt ɛ wä dɔ̱ny. Yu nɛy ɛ yu mat kɛ mëë ja̱ŋ ɛ thilɛ kuɛ̈n ɛ barbar yu nɛy ɛ piɛm ɛ thil ruac cɛ lac kä nyan di̱ŋ nyin yäär nyɛ wuɔ̱ɔ̱r ba̱ny jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ɛ duɔ̱ɔ̱r cä ta̱a̱dɛ kɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ yɛ liɛm nyar pua̱t ma kuɛ nyär buɔl buɔl nya cuatdɛ nyär luɔt tuacdɛ jiɔk. What wrong with you people? You piss off me, I piss off you very well. This is the way it work. Do me a favor, I will do you a favor. A cäŋ a ni a ciek mi cia kuɛn yɛn jɛ. Kɛ yɛn friend. Cu jɛ guic dɔ̱ŋ tëëkɛ mi dee di̱t kä jɛ. Kä bɛ di̱t kä ji̱. No. Mi cɛ ji̱ lät kä favor. Ci liɛl mi mal mi lät kä favor. Ciek kɛn cia kuɛn a cia rɔ muɔ̱ny kɛ ciek ɛmɛ. Mi ci liɛl nyiman ji̱ lät kä favor, ci liɛl nyiman mi lät kä favor. Rɔ ga̱a̱cnɛ kɛ kuäär mi kulɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ. Tëëkɛ kiɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱p ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ëë ɣän ni nɛ mac ma thiec jɛ kɛ yɛ, yɛn nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ tɔ ruac kɛ lia̱a̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ tɔ kä thilɛ yɛ solid information mi gɔaa kä kän yɛn ɛ liŋ kä IO party, kä kän yɛn ɛ liŋ kä SPLM party, kɛn charges, kɛn execution tin dee kɛ kulɛ näk kɛ kɛ kän yɛn kɛ liŋ kɛ kɛ. But they all in jail. Like we all know. Where in the world dee kɔn mi bɛ raar kɛ mi thilɛ kɔn information thi̱n? Ruac ɛmɛ ca lat a Pa̱a̱r Kol mandan. Ci Pa̱a̱r Kol a lat. Cɛ lat a ɣöö ji̱ raan a i̱ ɣöö mɔ mi yi̱i̱th kɛ kumɛ rɛy Lɔɔkä, yi̱i̱th kɛ kumɛ rɛy Jikäny, yi̱i̱th kɛ kumɛ rɛy Pow, yi̱i̱th kɛ kumɛ dhɔr ala yual kɛ Bentiu ɔ. Ɛ ci nɛy te thi̱n a ji̱n. Kɛ ɣöö kɛn nɛy a mat i̱ ben banɛ yiëth kɛ kumɛ. Ci Pa̱a̱r Kol a lat mandan ruac ɛmɔ. Ci Pa̱a̱r Kol a nyɔk ɛ mi lar ɛ jɛl ɛn ɛ bä. Yɛn nɛy diaal ɛ ci ma thiec ku thoŋ wä da̱kä raar rɔ tëëkɛ mi ci tuɔɔk. How dee yɛn duɔ̱ɔ̱r wä ŋa̱c bi tha̱a̱c kɔn? Ci Pa̱a̱r Kol kɛ mention kä rɛw dee ti. Ɛ yɛn ram yiëth kɛ kumɛ a Pa̱a̱r Kol i̱ ji̱ ram mɔ. Kɛn nɛy ɛ mat kɛ ji̱, kɛn nɛy ji̱ ɣɔɔ dɔr i̱ yiëëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. According to the Pa̱a̱r Kol mi lɛ yɛn ɛ li̱ŋ. Mi lɛ yɛn ɛ li̱ŋ a guic yɛn social media. But again, wä majority of you, they don't give a shit. Liŋ kɛn a wala ci kɛn a liŋ. Bikɛ rɔ wä mɔ kɛ their own bullshit to deal with. A ɣän stop preaching. Lia̱a̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kä social media kä thilɛ yɛ mi la cual kɛ the accurate sources. A cäŋ ti yɛn kɛ accurate sources. Bi yɛn a yik go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi nɛy ti la cual kɛ ji̱ IO bikɛ yik tekɛ ŋäc kɛ kui̱dɛ. Ya jama. Muɔcɛ ji̱ IO kɛ time. Kä wä ba report a kɛn ɛ fact or ciɛ fact. Ɛn i̱ thil. Thil kɛ kɛn go̱o̱r bi la kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma thil jɛn go̱o̱r ɣöö la dhɛ nhiamdun yɛn ji̱ social media diaal tin ci rɔ̱diɛn jek. Preaching things that are not good. Okay? Kɛ ɣöö cikɛ thi̱n nɛ kɛ lo̱ŋ. Näk yɛn ni kɛ kɛn ciɛ mani gan ni tɔ̱tɔ̱. Like I said, Riɛk ɛmɛ mi wä puɔ̱t ka̱a̱ŋ wä näk kä wä wut mi la cual kɛ duɔ̱ɔ̱p lam näk. Bi kɔn li̱w ni a Riɛk Macar ɛmɔ kä thiec jɛn ba gaat kulɛ wä mat kɔn liɛŋ a jɛn ni a wä la a wä lɔcdun. A wa solve the problem mi ca jɛ jek la riɛk kɛ thualkɛ. Lakin solve the problem mi ka̱n ɛ jek ca riɛk ŋal a thualkɛ. Ciɛ mɔ ci kɔn ɛ ŋic ɔ kɔn nuääri diaal. Ɛ ɣöö riɛkdan i̱ ɛ Riɛk Macar ci kɔn ɛ ŋic. A jɛn ku riɛk lɛ te thi̱n kɛ more than 35 years. Riɛk to riɛk, riɛk to riɛk. Mɛn ci Kuoth cuŋä, mɛn ci Dɛŋ tääth, mɛn ci Ŋundɛŋ. Ci lia̱a̱ canä jɛ nööŋ a trouble maker. Kɛ tämɛn ci thiec jɛn jäkni jɛ. The solve the problem ca jɛ jek. Bi ɣɔw te mal kä Junub. Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ yɛn ɛ Lual Nyaŋ Thuan kɛ tuŋ kuac ba ŋuaŋ kɛ kun thɔl kuac kɛ Nyaduɔl kɛ wut mi la cual kɛ Thɛliɛ. Thank you very much. Thank you very much. Ca solve the problem kä Junub Sudan ca jɛ jek. Ce̱tkɛ ruac ɛn cä lat ma daan. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal international community kä ŋa̱a̱ni. International community puɔ̱ɔ̱ŋ yɛn kɔn ŋäc kɛ kɔn ci kɛn ci liɛl liɛl kɛ ŋäc. Mi luni wä kua̱r Junub Sudan kɛ kɛn ŋäc riɛk ɛn ci tuɔɔk dee wec tɔ̱nä. Ba kɛ kulɛ ben jiök ilɛl ɛ jɛn. Thilɛ international community demand over Salva Kiir Mayardit kɛnɛ leadership dɛ. Thilɛ international community thilɛ yɛ demand on Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ leadership dɛ. No. No. Bikɛ kulɛ invite ni encouragement kä kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. But yɛn nɛy tɔ̱ tuɔɔk riɛk ɛ te yɛn thi̱n. Kɛ yɛn tekɛ the very accurate information. You know it very well. Kä dee yɛn wee nɛ international community pa ŋɔth a ŋɔth international community. No, international community ɛmɛn ɛmɛ jɛ ben pan a rual a Dinka wala rual a ŋuŋ. A jiök ŋa̱t jiök imɔ nɛ bi Riek Machar bi ɛ wä nɛn dee ma buth wä nɛn without permission. Okay. Kɔn ci nɛy ma buth jaabɛ wä ruac kɛ rat diɛn gɔlä. No, is a ŋuɔ̱t rola. Duŋ tëë dhɔrɛ gua derɛ gua lo̱ kanɛ yɛn derɛ gua. Lakin ci wä ŋi̱i̱c yɔ ya yɛn deri ben ni kä Kenya bi lar ba Riek Machar dee wä yo̱o̱ Riek Machar wä rɔ lo̱c ni jɔk ya. Mɛn jɛn wek kä Yuri Museveni, Yuri Museveni jɔl a nyɔk i̱ jɛ. Aŋa lär jumɔ. Yɛn ɛŋu ci yɛn ji̱ wec tɔ̱tɔ̱ a moc kɛ purtha kɛ riɛkiɛn. Ɛ riɛkiɛn la kɔn a thal kɛ kuɔt tuɔɔk kɛ tekɛ thi̱n. But kɔn nɛy dee liaŋ ni kɛ kɛ ji̱ kä kɛn kɔn kɛ nɛn gua̱a̱th tuɔɔk kɛ thi̱n. Dee kɔn na wi̱i̱ a jiök lɛl a jɛn, lɛl a jɛn, aŋa lɛr yɛ ma. According to Yuri Museveni. Ca Gambɔ wut mi la cual kɛ Doctor Abiy bä. Dɔ̱ŋ ya ruac ɛ nɛn mɛ naan. Ɛn ɣöö the federal government a jɛn tekɛ ruac ɛ ɣöö bɛ kä comprehension kɛn trouble ma kɛ rɛ diaal. Te lat kɛ corruption kiɛ causing the problem in the country. Te president, te federal government tekɛ ruac kä ɣöö bɛ security force dɛ bɛ jɛ luɔny piny, bɛ liɛliɛn käp, bɛ liɛliɛn yan, according to Doctor Abiy. Mi luni ɣöö yɛn ɛ nyɛl puɔ̱t ma kuɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn kul wä ben kɛ warɛgak ɛmɛ raarɛ kä rial ɛ Dinka kɛnɛ senator ɛ Kenya. Ayö, ɛn cɛ jɔɔc ɛ ɣöö South Sudan tëëkɛ nɛy ti kukɛ ɣöö yɛ ɣöö ŋuath ɛ liɛlun wä a cɛ rap ya. Te nɛy kɛ ŋuɔ̱t. Salva Kiir Mayardit has been a leader since 2019. I mean, since 2005. He been in the military kɛ 50 years in his life. And now you telling me that he doesn't know nothing. Tëëkɛ ram mi dee nothing, tëëkɛ ram mi kui̱ juɔ̱ɔ̱r mi dee nɛy ti tekɛ PhD ni lead kɛ more than 19 years. Nɛy ti tekɛ PhD ni, te master degree ni, tekɛ ŋu degree ni, tekɛ associate degree ni. Te ŋa̱c kɛ ŋɔak. A thar kä mi lead kɛ jɛ mi ciɛ jɛ intelligence in tekɛ jɛ. Ɛn ya jiök ben raar kɛ 1975 tekɛ dubutin kä national security. Mɛn kualɛ luth jɛ ɛ late John Garang de Mabior. Ji̱n dee nɛy ti ji̱ gɔ̱a̱r ti ci liɛŋ ti rɛydiɛn kɛ PhD a ti la nyɛn ji̱ kɛ gɔ̱a̱r. Dee kɛ lead kɛ 19 years old ca ji̱ nyuth mi ji̱ nyɛl puɔ̱t ma kuë la nyuth ni kɛ mi nyɛl puɔ̱t ma kuë. Ram mi dee yɛn wee yɛ yith ka. What wrong with you, ya mother sucker? Ti la kɛn go̱o̱p la rɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na bi jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɛ jɛ dɔ̱diɛn la kɛ jɛ nhiam duriɛn ka jiök kɛ ruac ɛnan ɛn ti bi raar kä Lieutenant General James Kɔaŋ Cuɔl Raley. The great state of Upper Nile governor. Ci ruac bi raar inɛ ɛn kuɔt. Kam kɛ jɛ yɛ yɛn buɔ̱kni Gaa-jiök diaal. Yɛn buɔ̱kni Gaa-jaak diaal kiɛ yɛn buɔ̱kni Jiäkäny diaal. Liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. UN ɛn ciɛ lar i̱ cɛ dee ben kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Kɛ kui̱ kä ɣöö ca nɛɛkiɛn näk. Ci James Kɔaŋ Cuɔl Raley cɛ kɛ convince kä Jubɛ. Ɛn ɣöö wec cɛ thil raan kä min jiɛc na wi̱c ci ɣɔw tekɛ buɔth. Mi loni ɣöö ɛn tämɛ ɛn cä ruac kɛ kuäär. Ri̱i̱c nhial cä rɔ bi nyɔk kɛ bo̱k kä kuac lual thuan. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ji̱n UN cäŋ ni mëë ci demand cikɛ yuɔr piny. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi kuän biɛ wä yuɔr piny. Kä payam ni diaal Thuk tiecni ciɛ nyɛ liɛɛt. Da̱ŋ bärɔw. Ɛ kɛnɛ kä Kuɛk Bicok. Ɛ kɛnɛ kä Nyathol. Ɛ wä kä Minyääl. Ɛ wä kä Yual. Ɛ wä kä Thiɛp. Ɛ wä kä Waŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Kɛ ŋa̱t dɔ̱diɛn dee dhɔ̱ŋ raar ɛ gɔlä. Ɛ jɛn Kuɛk. Ɛ jɛn Thiɛp. Ɛ jɛn Yual. Ɛ jɛn Waŋ. Ɛ jɛn Nyathol. Kɛ Minyääl. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Diɛw ɛ jɛ cärɛ mɛ yɛ kɛ thuk ɛn ɣöö kɛ Gua̱a̱ŋ. Cɛ UN jiök ci na jiɛn dee wec kɛ riey nhial kɛnɛ buɔth. Ɛ kɛnɛ ni wä kä Makal. Cikɛ wä nyuur kɛ UN. Ca UN luäŋ kɛ convince kɛn that ɛn ɣöö ba kuän yiëk nööŋ kä kuany lual thuan. Kä kuän mɛ ba nööŋ kä kuany lual thuan go̱o̱rkɛ jɛ kɛ nhiam ɛ ɣöö yɛn buɔkni kuany lual thuan diaal. Yɛn buɔkni Wulaŋ diaal. Yɛn buɔkni Maiwut diaal. Yɛn buɔkni Lɔŋɔcuk diaal. Bia ji̱ kɛ kuääri kɔaŋ cuɔr a lɛ kɛɛni ka̱a̱ŋ dɔ̱mɔ ca rial ikä mɔ. Bɛ kɔn ŋa̱c thokdun ɛ gua̱a̱ wun ɛnɛ. I̱ cia nhɔk i̱ bi kuän ɛ ca lar ɛ UN ɛ bɛ pɛn. Kä ba jɛ yuɔr piny kä headquarter ɔ payamnikun. Kɛ ɣöö cɛ go̱r ɛ ɣöö ɛ UN ɛ cän kuän go̱r ɛ ɣöö bɛ wä pɛn tet kɛ ɣa̱c ɣöö. Ma thiec ɛmɛ ɛ very clear mi ca ŋun ɛ kuäär ni jiɛ meth kɔaŋ cuɔr a lɛ the great state governor of the state of Upper Nile. Mi lol ɣöö bia ben dee wä ci riey nhial rɔɔdɛ nyɔk kɛ bok ce̱tkɛ mëë cakɔ discuss. Nɛmɛ ɣän nɛmɛ jɛn. Nɛmɛ wut mi la cɔal kɛ thilɛ kɛ wäl gɔaac. Ci nɛy agree that ɛn ɣöö ci riey nhial rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ bok kä Wulaŋ kä cɔrɛ bi nyɔk kɛ bok kä Lɔŋɔcuk kä cɔrɛ bi nyɔk kɛ bok kä Nasir. Mɛn ci kɔaŋ ben ala governor. Ca president kä Republic of South Sudan ca jɛ convince puɔ̱ny bi lɛŋ ci na rɔ nyɔk kɛ yieen ci na wä kä UN. Ciɛ demand ji̱n UN i̱ ci dee ben kä kuany lual thuan na li̱w kɛ buɔth wec ci na yiɛn thi̱n thilɛ wä raan dee wec. But kɔn ci nɛ ciɛ man ni kɔ bi wä luäk kä another county such as Maiwut kɛnɛ Lɔŋɔcuk kɛ Wulaŋ. Bakɔ ciɛ man ni kɔ luäk kä payamnikiɛn. Cɛ ku wä cɛ gɔaa. Go̱o̱rɛ jɛ wä bɛ liŋ thokdiɛn kɛn buɔkni. Jɛ kɛny diaal ɛ ɣöö yes. Bakɔ ben kä payamnikɔ. Kɛ ɣöö cän kuän go̱o̱rɛ bɛ wä pɛn tetkä rabɔli. Cɛ bi tuɔɔk. Bɛ make sure. Ɛ bɛ riey nhial ɛ nyuur ni thil bɛ lɛ yuɔr jɛ piny. Nɔmɔ ca agree gat. A ɣän ni yɛn buɔkni Gaa-jiök, yɛn buɔkni jiök, yɛn buɔkni Gaa-jaak, prepare for ji̱ meth kɔaŋ cuɔr a lɛ meeting conference. Either bɛ ben dol kɛ yɛ kä Nasir, bɛ dol kɛ yɛ kä Wulaŋ, bɛ dol kɛ yɛ kä Maiwut, bɛ dol kɛ yɛ kä Lɔŋɔcuk kiɛ ba yɛ muc kɛ bo̱o̱ni da̱ŋ bäkɛl. Bia wä kä Makal. Ɛ ma thiec mi go̱o̱r ɣä bia te liɛŋ ɛ jɛ wä. Kuän ba jɛ nööŋ ci riey nhial mi bo̱k cä yɛ nyɔk kɛ bo̱k. Kä bia jɛ make sure ɣöö dialogue is the number one top priority kä the governor of the greater Upper Nile, Jimmy Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Tin ci dueerɛ dan kɔrɔ kɔn Jikäny, kɔn Gaa-jiök, kɔn Gaa-jaak, kɔn Tɛɛt, kɔn Ja̱a̱ŋ, kɔn Mabanian and Kuma. That's the number one top priority kä governor. Ce̱tkɛ mɛn tha̱a̱ la̱rä ɛ rɔ yieth ɛ Junub Sudan, peace must be the number one priority, top priority kä great state of Upper Nile. The same thing a jɛn a jɛ la̱r yɛ Ga̱a̱c Kɔdiaŋ. Mi luni ɣöö te a pa̱ny a jɛn ma thiec a go̱o̱r ɣöö bɛ bi la̱r yɛ a ɣöö ɛ Di̱ŋ kaar yɛn ciɛ Nyathol cia rialikä tɔ, cia rialikä mɔ bi ba jɛn headquarter bi kuän cuɔ̱ŋ thi̱n, fine. A wee ya̱r a diw yɛn ciɛ Minyääl bi kuän pɛn thi̱n ɔ, fine. Ɛ Dhek Dhek yɛn ciɛ Yɔl bi kuän pɛn thi̱n ɔ, fine. Ɛ Mandɛɛŋ yɛn ciɛ Waŋ bi kuän pɛn thi̱n ɔ, fine. Ɛ Kuätɛrɛŋkɛ yɛn ciɛ Thiɛp bi kuän pɛn thi̱n ɔ, fine. Ɛ Tuɔɔrɛ kiɛ mɛn la yɛn a cɔl di yɛn ciɛ Kuɛk Bicok. Ɛ Tuɔɔrɛ kiɛ Rany kiɛ mɛn diɛn ɔ bi kuän pɛn thi̱n ɔ. Bi lar yɛn. Same thing nɔ wä kä Ciɛlaŋ. A jɛn ma thiec yɛn ci bi raar kä governor kɛnɛ UN, kä governor kɛnɛ president of the nation, Salva Kiir Mayardit. A tämɛ thil riey nhial mi bo̱k a tämɛ. Cɛ ŋuɔk a riey nhial ani kɛn yɛn mɛn cɛ bo̱k a tämɛ kɛ ɣöö ci na yiɛn dee wec kä kuac luaak thɔɔk thil ɣöö raan. Well, ci kɔaŋ a lar ɣän cä na bä wä luäk. Cän gaat Gaa-jiök cän kɛ bä wä luäk kä ka̱n ni kɔ̱kiɛn gɔl bä kɛ luäk kä ka̱n ni kiɛn. Cä bi tuɔɔk ba ram a luäk dhɔrɛ kä payamdɛ. That's a message ca ŋun. But bia kɔn jiäk kɛ governor yɛn buɔkni diaal, gat tuɔ̱ɔ̱ni diaal, gat wiɛcni diaal, ɛn kääri diaal bia jiäk kɛ governor first. Bi dialogue kulɛ wä. But number one thing a ba kɔn nööŋ ɛ ɣöö bi kuän kɔn te wanɛ bi na kɔn riaŋ. Ba ruac kulɛ luäŋ. Mi ken a riaŋ dee ŋun la ce̱tkɛ mi lan ya jiök ɛ ɣöö ko̱r buath ca luäŋ kɛ tak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La na liɛl yɛn a ŋuathɛ tëëkɛ kiɛn ɛ go̱o̱p ɛ la̱rɛ kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ di nɔnɔ. I̱ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱rɛ ɣöö la̱thɛ nhiam dun ɛn ɣöö ci ji̱ meth kɔaŋ cuɔr a lɛl the Great State of Upper Nile governor. Cɛ go̱o̱rɛ ɣöö pi UN ɛn ci kac jɔk kɛ ɣöö derɛ gaat Nathɛr, gaat Wulaŋ, gaat Maiwut, gaat Lɔŋɔcuk i̱ derɛ päk cakɛ bi luäk. Ɛ jɛn ni ca ŋä convince ɛ Lieutenant General Ji̱ Mith Kɔaŋ Cuɔr Alɛ, the Great State of Upper Nile governor. Ca ŋä convince ɛ jɛn. Yes, bä kuän naŋ kä Kuac Lual Thuan, but in one condition. Bi kɔn jiäk kɛ buɔkni kä puɔ̱nydä bä yi̱k te wi̱ni mi bä buɔkni nɛn ma lat kɛnɛ. Kä ba ŋä ka̱m headquarter payamnikiɛn kɛn diaal. Kɛ wä bi riey nhial rua loocni kä bäkɛl kɛ cäŋ kɛl. Cɛ wee kɛn payam ni da̱ŋ bärɔw rɛy ciɛ nyɛ liɛɛth. Bi riey nhial ɛ pɛn thi̱n. Payam ni da̱ŋ bärɔw ro̱l ciɛ laŋ inɔ. Ro̱l Maiwut. Ro̱l Lɔŋɔcuk. Jɛn ma thiec nan go̱o̱rä lathɛ kä your attention dun ca UN convince. Kä ci president kä Republic of South Sudan cɛ duec maac kɛ riey nhial cɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci kuän bi wä pɛn tet kɛ nɛɛnɛ te jäl kɛ mec. Kɔaŋ Cuɔr Alɛ want to make sure he discuss this with you, the local chief. Kä payamni ji̱ kɛc diaal ti kɛ kɛn go̱o̱p bi lat kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jɛn ma thiec ɛn go̱o̱rä ɣöö lathɛ kä your attention dun. Rɛwdɛ ɛ ma thiec mi cä lɛ liŋ a ɣöö lar kɔn ɛnɛnɛ i̱ tiɛ ram ci jɛ lat ɣöö nɛnɛ very soon i̱ Nuääri bi nɛy kɛ kɔak. Ya bi da̱ŋ ni kɛn tet kɛ diɛn. Ya gar la ɣän a lɛr yɛn wuni. Raan ca kɔak kɛ ni ji̱. Thit kɛ mi la tha̱a̱ŋ kɔn ti thil wääni mi la kɛn ruac inɛnɛ i̱ ca bärɔɔni kɔk ca ŋu tëëdi. Dee wec kä Jinub Sudan lat yɛn ɛ ca ŋak kɔk. Kä ji̱ raan wec. Cikɛ kɔn Sudanese ti kualɛ ben kɔk ɛ Jinub. Kä cikɛ kɔn Jinubin ti wa kɔk ɛ Sudanese ti wa kɔk ɛ Buny ba yɛ kulɛ ben näk. Kɛ kɔn ji̱ wec kä Jinub Sudan. Mi tekɛ 64 tribe. Ji̱n mi ca ji̱ convince political, a political party nɔmɔ. Cä nyuɔ̱th ni ɣöö ca ji̱ kɔk. A wä wi̱i̱dan a gɔaa. A kök mi ŋäth thi̱n ni jɛn wi̱i̱dan ɔ. A ciɛ dee la ŋa̱c ji̱ dee ji̱ convince a raan tëë dee riɛt ɛn ca lar mandan. Kuääru mi ca ji̱ disappointed. Ɛmɛ ji̱n biɛ disappointed. Ji̱n mi ca ji̱ convince a political party nɔmɔ. Why not cikɛ join? Ca ji̱ naŋ a kɛn a jɛn ku rɔk la täk mi la cɔal kɛ campaign ɔ. Kä United States of America kä Democrat kɛnɛ Republican. Ɛ ji̱ ka campaign ɛ bɛ thärkiɛn te ni piny. Ɛŋu a wä ba nɛy diaal ba kä convince bikɛ vote kɛ jɛ. Mi ci party IO mi kɛn ɛ kɔ luäŋ kɛ convince kɛ 35 years. But nɛkɛ ni ciɛ manikɔ. Well, ca kɔ luäŋ kɛ convince SPLM party. Ce̱tkɛ mɔ ci ɣöö PP tëë ni ri jɛ convince. Ci thuaak tëë ni ri jɛ convince. Ɛmɛni IO tëë ni ri jɛ convince. Ɛ jɛn kun a lɛ ŋot thi̱n ɔ. Gat ciɛ ɣöö ca na kɔk. Ram la ja lat inɔ i̱ ca na kɔk. Word ɛmɔ bɛ tek ji̱. Bi ɛ lar ji̱n kɛ thokdu. Gat i̱ duɔ̱ɔ̱r ciɛ thuɔ̱k. Ba ji̱ convince a leader. Kɛ riɛtkɛ. Kɛ mission statement kɛ strategy. Tin kɔn tin te kä party policy. That's the way it work. But kɛ kui̱dan kɛ politic, we act that is stupid. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma kɛ jɛn dɔ̱diɛn bä lath kä nɛy ti kɔn la rɔɔdiɛn a cɔɔli Mat Nuɛrä TV. Mat Nuɛrä TV ɛ ɣöö ji̱n gua̱n kac jɛn tämɛ pa̱ny ce̱tkɛ nɛy ti jɛ mention cia ŋa̱c. Ci yɛn ɛ ji̱ kac yɛn tämɛ. Ɛ ji̱n Nyandɔw Thɔŋ ɛmi. Ɛ jɛn ji̱n Gɔɔk Ki̱i̱r Ruac kiɛ ji̱n ŋa, you are spreading lies. Ɛŋu la cua yua̱r kɛ ni yɛ kä mɔɔn duɔ̱ɔ̱r? Ca ŋä yɔ̱t kä. Ca yɛ ruac kɛ na thiaŋ. Ci nɛmɛ tɛth nɛnɛ. Ca ŋä yɔ̱t kä kä Bentiu. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca yɛ cu ŋa̱c nɛy. Ca yɛ cu ŋa̱c nɛy a bi yɛn ti dɔ̱ŋ kän tuɔɔk. Bi yɛn kɛ ben a lä na. Lies. Yɛn Mat Nuɛrä TV. Mat Nuɛrä TV ca yar kä Nairobi. A gat mɔ mɛ la cual kɛ Nyandɔw. Cɛ yar. Ko kacɛ kä mɛ, kacɛ kä mɛ, kacɛ kä mɛ, kacɛ kä mɛ. Puɔ̱nydɛ ɛn Gɔɔk Ki̱i̱r Ruac. Cɛ yar kɛ ɣöö la wee. Fa yɛ ruac kɛ na kä Makal a tämɛ. Lɛmɛ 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 kä ŋa̱a̱ la ruac kɛ ji̱ kä Makal. Kä ŋa̱a̱ la ruac kɛ ji̱ rɛy ŋɔk tɔni. Kä ŋa̱a̱ la ruac kɛ ji̱ rɛy Bar Kɛ Dhal tɔni. Kä ŋa̱a̱ la ruac kɛ ji̱ rɛy Jäpɛ tɔni. Kä ŋa̱a̱ la ruac kɛ ji̱ kɛ Damɛ Thriɛ tɔni. Kä ŋa̱a̱ la ruac kɛ ji̱ kä Bentiu tɔni. Kä ŋa̱a̱ni. Nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti ŋäth. Ɛŋu kam kɛ ji̱ mɔ? Mɛ ca dee ŋa̱c kɛ nɛy diaal ti kɔ̱kiɛn ti tekɛ thɔɔth ni ti kɔ̱ŋ. Aa? Well, ɛ ji̱ ram kɛl mi ku lie spread. Tiɛtɛ jɛ gua̱a̱ni ɛ wä bia thil mi la cual kɛ viewer because of this lie ku yɛn spread. Mat Nuäärä TV. Mëë da̱ŋ la gɔaa kɛ gua̱a̱r tëë tiɛɛni tëë kɔn tëë la tekä Addis Ababa. Ɛmɛ ca kap ɛ tämɛ ya ka̱m gat mi la cual kɛ Nyandɔw wä wut ɛmɔ mɛ la cual kɛ gɔɔk ki ruacä. Mat Nuäärä TV in te pa̱ny cä ta̱a̱nɛ kɛ nyɛl puɔ̱t ma kuëëk kɛ nɛ mi gat tɔŋ liɛm. Kɛ wä lat kɛ ti ci thil mɛk ca ŋä yɔt ikä, ca ŋä yɔt ikä, ca ŋä yɔt ikä. Tëë mi tuɔɔk dee wee nɛnɛ. Guicɛ bä lɛl nɛy ti 12,000. Wi̱i̱ kɛ cɔl nɛy ti 1000, 1200. Kɛ mi go̱o̱r yɛ biɛ cɔl kɛ English, in short, biɛ lar 1200 kiɛ 1200. Thiaŋ jɛ na confuse, 12,000. No, 1200. No, 12. What the hell you talking about? Nyandɔw wee jɛn i̱ ɣa̱c ɣa̱c ɣa̱c. Ca ŋä yɔt i̱ ɣä dhɔr mi la cual kɛ ŋa̱t i̱ Damɛ Thriɛ kɛnɛ kumɛ Jinub Sudan ka ben i̱. What the hell is going on here? What the hell is going on here? Ɛŋu ku yɛn public freak out ɔ kɛ lies? Ɛŋu? Kɛ cä yɛ del guec ɛ gɔaa kɛ the period of 1 year. Ti lat yɛn kɛ la liɛl na bɛ ŋuath kɛ thi̱n. La liɛl na bɛ ŋuath kɛ thi̱n, for your information, you Mat Ŋɔɔth kä TV. What wrong with you people? Ti la kɛn go̱o̱p la ni kɛ thoŋ la. Kɛ thoŋ la na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ni ɛ wä lar jɛn ɛn i̱ go̱o̱k tɔ̱tɔ̱ lony ni kɛn jiäkni. I̱ ma kuac tut i̱ kɛn ɛ wut mi la cual kɛ da̱k kɛ kueth i̱ lony ni kɛn jiäkni. Kɛ ɣöö ɛ Salva Kiir Mayardit bä a raan jiäkni. A raan jiäkni mi ŋäth ɛn yiɛn kɔn kɛ 19 years. A raan jiäkni mi ŋäth ɛn wä nɛy diaal kä jɛ mɔ. Mɛ dee nɛy ti gɔw dee kɛ päl ɔ wä na kä gua̱n jiäkni. What is going on here? Lɛl yɛn a la liŋ ɛmɛ lat yɛn ɛ. Kɛn göök ca nɛn a duɔ̱ɔ̱r a puc a wen ɛnɛ wut ɛ li̱th a jɛ rɛy Nyandiɛŋ a cɔal a Riɛk Macar thuk ɛn a Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ 35 years. 35 years. Ci na thil alternative. Mi ca göök mi ca kä luäŋ a convince mɛn dee lar mɛ naan. Mi ca kä luäŋ a convince. A bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit bikɛ wä tekɛ mal ce̱tkɛ mɛn ca lar a ma kuac tui̱t a wen ɛnɛ. Na mi ca kä näk kuäär a ba lɔ kuany a ŋa ba lɔ ruac. Thilɛ yɛ. Ci Nyandɔw wä ben nhial nɛnɛ ayö ci kɔn kɛ dee bɛl kɛ ɣöö kɛ ji̱ jiäkni kä bɛ cɔl kɛ göök dɛɛŋɔ ŋun dɛɛŋ bä kɛ göök jiäkni bä. Thar kä mɔ ci göök ɛ nhɔk ɔ kä cakɔ mɔ kɔn nɛy diaal a ti te tekɛ 89%. Kumɛ Salva Kiir Mayardit a ŋɔth liɛl lanɛ kɛ more than 35 years. Dee raan lɔc ala car gaan duɔɔr ta̱a̱ kɛ duer. Deri dueer ku deri kɛ la diɛl guec. Yes, something wrong somewhere. In which we don't want to say it. That's what it is. Cik thilɛ jɛ Salva Kiir Mayardit dee gua̱n jiäŋ na ruac kɛ moth. Ciɛ wee tëëkɛ reason. Lakin ya jiök kuäär a duŋ Kuɔth. Kuäär mi ji̱n a go̱o̱r yɛ kɛ buɔ̱m, mi ji̱n a go̱o̱r yɛ kɛ buɔ̱m ci ja̱ jiäk ciɛ mɔ kä Riɛk Macar a jɔk. Kuɔ jɛ lac after lac, a jɛ lac after lac. Thukɛ ni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri, thukɛ ni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Lɛlɛ ni business naŋɛ kä kä Yemen, naŋɛ kä kä Damascus, naŋɛ kä goŋgoŋgo. Lɛlɛ ni ɛ gaat ca wä näk tɔ dɔ̱ŋ kä mɛ ni kɛ jalap. Ci jalap a moc kɛ yio̱w. Kä mɛ ni kɛ jalap kɛn ca wä näk tɔ kä 400. Who knows? What is the difference? Gaat ɛ ca wä näk kä Yemen 6,000 a kualɛ liŋ thiaŋ tɔni. Plus gaat ti 400 ɛ ca wä näk tini. Kä mɛ ni kɛ jalap. Ci jalap a moc kɛ yio̱w. Cɛ moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bɛ consider ce̱tkɛ gaat a ti 6,000 a ya wä thuk tok kä Yemen. Ko̱r dee wä tɛr kä Yemen ɛ kɛ nɔŋa aŋa te thɔŋ mi ci nɛn. Ce̱tkɛ kiɛn göök bi lat kɛ thoŋ lat kɛ thoŋ lat naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ göök dɛɛŋ ca thuɔ̱k ca jɛ ŋic ɛ kɛn. Palä mɛ guiɛ yɛn kä TV yɔ ca na kɔk. Cɛ ku gua̱a̱ lo̱ŋ bä ɛ mi ca kɔk ni kɛ ba ku dhi̱n i̱ yio̱o̱kiɛn. Mi jɛn go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö mi wä nɛy wi̱i̱ a gaak ni jɛ cɛ bi ŋa̱l wä lɔcdun. Yɛth ca nɛy kɔk rial yɛn ɛ ɣɛny i̱ jiök biakɛ ɛ yɛn i̱di. Bakɔ liɛl wun ŋuɔth kɔ ya kɔ WhatsApp wɛ dhɛk. Kɛ ɣöö lat nɛ yɛ kɛ reality cä wä. Ji̱th ni li̱el nyimuɔɔrikun wä rɔɔk wɛ the people ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok lat. Kɛ thok lat na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Hi mi ɛ jɛ tharɛ puc jɛ namɔ a ga̱rɛ duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ tɔ̱ tuɔɔk mi lɛ ni ɣöö tëëkɛ ti gäi wi̱cdɛ ɣän ci bɛ rɔɔn bä lɛ ɣöö dee na ruac kɛ ruac ɛ tap tap ɛ di̱i̱t ɛmɔ ca na kɔk ca na kɔk ciŋ wä tɛɛrɛ yɛn wä tɛɛrɛ. What wrong with you? Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok lat.